เทสครับผมพลัง 6.5 นิ้ว 2.1 200 วัตต์เหมือนเดิมนะครับผมไปฟังเสียงกันว่าเสียงเขาจะอยู่ประมาณไหนไปI know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess โอเคครับเพื่อนๆจบแล้ว1 บทเพลงถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับใครชอบในผลงานก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ให้เพื่อนได้แอดเข้ามาสั่งทำกันนะครับผมรุ่นนี้เป็น 2.1 200 วัตต์แล้วก็มีไมค์อัพไมค์ด้วยมีช่องเสียบไมค์รูนึง
เป็นไมค์คาราโอเกะอันนี้ก็เหมือนเดิมวัดแบตสวิตช์ใช้เป็น VIP มี AUX DC charge 2.1 200 วัตต์มีมาสเตอร์ไมค์มาสเตอร์เพลงแล้วก็ Echo เปิดไมค์ตัวนี้โอเคไปแล้วครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถูกใจลืม Subscribe ผมด้วยแล้วกันบายบายไปแล้ว